Ok, ih hnoi naaiv leiz-baaix nyeic, 12 hlaax 30, yie caux jienv nyei baeqv aengx daaih mborqv biouv. Liuz naaiv ninh mborqv ih zanc aqv oc, ninh tee off ih zanc aqv. O, gengh se nzueic sutv aqv, gengh se zaqc sutv aqv, gengh se. Good job, good job, beautiful job, beautiful drive. We come to the play golf in Merced Atwater golf course in Atwater right here. Mv dauh naaiv Merced mienh mbuo gorngv duqv wuov gox jiex, gengx jiex. Ih hnoi maaih ziangh hoc nongx daaih naaiv nyanc nziaauc. Ninh mborqv duqv yaauc haic oc, mbu'ziex nzunc mborqv, mborqv yaac go yaac zaqc. Mborqv duqv yaauc sutv aqv.